1433 Tring Bisi Kwtal taklai bai pungkha abno kitingino kreng amsayo Tring Bisi Kwtal pala jaga tongo Dainmarao Peace Loving Club ni komite ni lua jimung bai bahano Tring Bisi Kwtal pala jaga tongo Kwtal Dainmarao ringnok thongkhalawo palani bisingtui Peace Club Loving Club ni President Takuk Topon Debrma tei Secretary Takuk Nitu Debrma lukurungno ko kusarkha bag malkhungrok huske mothornani host khlai phai Tring Bisi Kwtal palanyani o Tring Bisi Kwtal lo committee ni bukhakti khak hamtai chiba yafarjaka jeto nongro Dainmarao amsai hoitaba kamiwo bisi busuromoi Tring Bisi palai jagi tong nong yang o amsani lukurok balai hambai Dainmarao Peace Loving Club sini club ni udduge ba sini kami ni udduge tabuk bai almost 17 years rok romui continuously soyawi songoro Tring Bisi Kwtal no palai lai tonglayo Tripura ni sini Tripura sani Bisi Kwtal no sang palai lai tonglayo 17 years almost 17 years rok jeto nongro club ni bekhakti jeto nong to saka club ni bekhakti kai tong hoitaba palai jagi tong kami ni lukurong ni bahai subasu bahai gorok kami ni okra sakra sikla sikli sarai khanai borok ni joto ni no wholeheartedly support cooperation manmani bisingti no e club successfully each and every year successfully khlai tongi manuta kami ni kaham no cooperation tong no doubt balai kaham support je lai thangnai bisik tham hoitaba bisik tham rokno ngana nongro Tring kotobo songsa khana Tring ni udduge na kami kaiseni organize bai no naithatok khai hohom dodom khlai jeng jakjamok purno babe khlailayo Tring kotor apni kuno khlai sinor state level ni ba sub divisional level ba district level apni kuno officially sengma nor khlai di nei ya farjak ya kho tab sugjarate tabu sugjarate ge khana no ngamle khana no Tring Bisi khana no palaiben khana ni salo lukurong no phai nai phena bage tamor message na musung sikla sikli rong hoijaba gobang ma malkhung saluknai bike chalnai rong no tamo message so kazana musung tiprasa rong obviously in advance sini Dainmarao Peace Loving Club ni ngai hasteni joto lukurok ni thani sini bukhakti Tring Bisi Kwtal ni khakaham hamjakma yafaro side by side joto no je phai manjogi mannai sini Dainmarao Peace Loving Club ni bisingti singoro Dainmarao school ground to i Tring Bisi Kwtal no jeng pala lainani thangui tong khana o jagao joto no phai manjak phaibaidi obosini humble request as well as jara phainai borok ni thani sini request norok sikla bises khlai jeng sikla rokno sikli rokno borokno koyo tabuk jeng saimano sini kabangma sikla rok drugs by addict ingai borok drugs ni kundolo klaijak so jeng borok ni bises khlai borok ni thani sini request tongo je norok drugs rok akrok kepheng mani betak kepheng mani rok chawi nangui ta phaijabai di ngake sate jara bike rok akrok chalugui phainai norok helmet rok no thubui kesang tabuk to kesang majora jeng jotno saimano kesang mani rikutung akrok chumui jotno phainani bagi jeng koyo bike rok chaluk khrubo truk khlai phaiyi jate accident no jeng avoid khaimanani bagi truk khlai chalugui accident rok niatui khlai khial khai chalugui phaiga keno kahamungnai obono sini borokni thani sini request tong kenong ro ke doctor patient dog buntui ambulance ok bahai ke tiar khaja ko to doctor sok ni arrangement tabuk suk jara jeng manya kho tobe 11 hour do jeng no khlai mano arrange khlai mano sini initiative tongo side by side sini ambulance rok akrok ambulance to gana ona sini subscription